Nacional. Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. SIMEON! Ay, attorney. Isla baga nasamsamat iti ang trabaho, ha? Attorney, kumusta? Hindi ka di maglaing marigatan? Itinated kang trabaho? Kayang-kaya, attorney. No ije payatas ka nagkapuak, kadagkalkalkalak iti basura. Ngayon dito'y laon yun, agsuksukhayak iti daga nga pagmulak iti na dumaduma ti klase ng anateng, kaya iti fruit trees. Kaya ako mati pagdanagam ka na iti doang anak mo, gabot na saldan kagsaksakit. Gabot na nadalusan dito enyo. Saan nga kasidya ay nagkapanyo nga squatter area. At na pwedeng sagot mi ka na kayo nga natalgad nga balayo. Kaya di mabubusti pa nagyaman mi kada kayo, attorney. Ambom, SIMEON, wala kami di rumbeng nagyaman. Tadi mo nag-interesan ngayon lako, tinangin na nga frame. Frame tiladawan de di mama. Tano inlakom kuma. Agad ta siyempre, nadadahil kumamatan tiladawan de di mama. Kayang ingas mo't kami, de di nanang kumet, attorney. Ay, madakurang mo. At nakurang mo kasapulan di gitandak mo. Kas itian niya ko ma. Attorney, di mo kadiya mo? Noan niya ti awan ken ka? Kinawan di kita anak mo? Asawa. Kinabang katawa ka. Kasabulan ti asawa. Nga para ken ka ken na ina nga para kaligitan anak mo. Iso nga mayag tapno may pakamok ken ka ngayon tunrabi umay kayo ito di tatak kalabalay di tatay tungag di dinner ken agam amu kay tumeten ken ni Divina. Manong nemi nabit kami pa'y dito'y laon yon nakaduwak dagiti duwangan nakko nga babasit pa'y manong. Naggapu kami di payatas manong nemi iti pagkalkalkalan ti adu nga basura. Natay dagiti naganak kanyak ken kakabsat ko gapu iti layus ket siyak laeng tinakalasat. Sadyaya nga nagasawa ket natay dadi asawak gapu iti sakit. Ngajak man la pulos na pagasan. Ken nagkarasakit dagiti duwangan nakko manong nemi. Aging ka, kas na ko na itay na Attorney Rafael De Leon nga nakakalkalak iti nakaprame nga ladawan iti pagbasuraan. Gabot na kaing ingas de dinanang ko. Nanang ko kinok adagos idi. Kad saan ko naginteresan nga inla ko manon name iti frame no mampay nangina gabot atanso. Ken imbestik de nga ladawan manon name idi agsakit dagiti duangan nakko kasla makalaklakwan ako ngimsang kong impalubos. Aging nga dagsapsapul kaniyak ket nam amok dagiti agasawa nga Attorney ken Mrs. De Leon tigayam ladawan nga nakalkalkot sapsapulen da. Inikandak mo ten ti trabaho manong nemi inayabanda kami dito laon yon ket adam bukod mi gabalay nga regalo dagiti agasawa ket tiobrak ag sukay iti daga nga pagmula ag kadigida dumaduma nga nateng ken fruit trees. Kadita, may nakpinasyar manong nemi ni Attorney De Leon tapno ijay kam kanong ag dinner tayam ammo na kano ni Divina. Ni Divina apatakmet nga balo. Nekang kam nga rod manong nemi ti agundaway kay ni Divina nga nagsarsarita. Dati kakatulong da ma'am ken Sir SIMEON. Ngemi di nagasawa kamin kaday di asawak, nagikatakon. Di tala si Dek ti ayan mi? Madamag kuman. Anya ti patay di asawan, Divina? Natay ti sakit. Ketsi ka SIMEON? Luan niya matim patay ti asawa? Nagsakit met? Nagsakit nga papatay.
tanatay. Gabutawan ti kwartak abang paagas ko kumaging kuana. Sagdudwata iti anak. Uwen nga ron. Sagduduata. Kaya't ko na daser kini ma'am. Ngagbagi ta ka no. Ngayon ko na kumet. Saan na ta narapi sa nakutunga. Hidinto ta. Nagbindas ka, Divina. Ngem lumok may kanto met laing Simeon. May kariak ka di, Divina? Tanya amin ti marikrik-nam. Iba't patig ka, Divina. Kaya karik. Ngagnalayan tuloy tangayat. Kani patig kundumet tigit anak mo. Agasyak ti pudno nga amada. Tingkay nangigan ket sumagmanulay nga paset ti pagkasaritaan ni Simeon iti probinsya ti La Union nga daytoy tinapili nga best letter of the first week iti bulan ti Marso. Iti programa tayo nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta SENTENSIADOR Award. Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babaen ka ni Reynaldo Rey Fiesta. Numadama ka itang agbibuya dito'y page ni Paring Ray nga Ray Fiesta SENTENSIADOR Award. Paki-like, paki-share, ken ag-follow kayo kuma. Ket no iti YouTube channel ting kay pakangigan pakabuyaan deto'y nga video papagayam ti pakasaritaan ni Simeon dati first weekly winner tayo iti lagi tinapalabas ag like kayo, i-share yo ken ag-subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta. Ni manong nyo anay mi deto'y Nemi Ruiz. Tinanginggan nyo atay nga drama portion deto'y nga video. Ti akem nga Simeon ken attorney. Tinumutibiyang ni manong nyo anemi. Ken ti akem nga Divina. Ket ni Mami Merlin Pascual Ruiz. Madamdama, inagto ituloy nga ibasa no kasano nga nangabak ti pakasaritaan ni Simeon nga best letter of the first week iti bulan ti Marso. Takayat ko ibalagip, di kita kakadakil nga premyo nga gururay kada kayo, no mangabak kayo. Ti awaten ti grand winner ket 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award, umawat iti 5,000 pesos. Niya pala turay nyo. Kit ayaw ismiti pa nagsurat yung papagayam no addaan kayo kada kiti success story i-computer yo sa iyo isan iti email address nga nemiruiz@yahoo.com. Kit no saan nyo matakabaylan ag-message kayo iti page nga Dear Manong Nemi wano page nga Ray Fiesta SENTENSIADOR Award. Kit ibagayo sa diay sir kahit ko agpa-interview para itilagip tinapalabas ko. Kaduan na dagiti agsusurat ket babaen ti nak panang interview kada kuada. Mamanulayan di kita agsurat ng isuda iti mangisurat papagaya. Inangarudan ituloy nga ibasa ipakamo no kasano nga nangabak ken na sa dinut nagtungpalan detoy pakasalitaan da ni Simeon iti La Union. Ket gapo ta talaga nga isuda da Simeon ken ni Divina tinaikari. Nagpadbado daman nga nabalo. Natay da kita asawa da nga nakaibatit sagdudua nga anak. Tuwa nga babae ken duwa nga lalaki nga anak. Gapo ta napasnek iti panagaram ni Simeon ken ni Divina. Ken gapo ti tulong da kita agasawa nga attorney ken Mrs. De Leon nagkinaawatan dagiti puso. Ket siyempre, awanan ti problema da, gaputa, addan bukod da nga balay. Addan bukod da nga balay, ken adta trabaho da. Nagtinulong da Divina kini Simeon nga nang papintas ti daga nga pagmulmulaan da iti naduma ti klase nga nateng ken kastamaten nagmula da kada kitay fruit trees ang runanaon iti saba mangga ken da dumapay nga listo nga malako ket agpimpinateg da gapusta nairut ti arakop ti tunggal may sa kadakuan kaslada na nagsubli iti agkabanwag ngem saan nga napututan pay ni Simeon ni Divina
Ta para kadakwada kat umanayan di kiti upat nganak da. Upat nganak kadim bilang ni Simeon di kiti anak ni Divina nga pudno nga nagtawad kang kuana. Ngim bilang met ni Divina di kiti putot ni Simeon nga nagtawad met kang kuana. Awanin ti sapulan da. Gabot makaornong da para iti panagbasa di kiti upat nga agkakapsan. Agkasadar di kiti inauna iso nga nagdan di gitoy nga nagraduari ti elementarya, si marunumat di kiti inaudi nga nagturpos ti elementarya, high school, aging nga nakapagturpos da aminan iti kolehiyo. Kinawanan ti problema da Simeon kani Divina gabutan na paadal dan di kiti anak da tilaingan kurang na ket iso ti panag-asawa da. The attorney kini Mrs. De Leon nakapsot damutan, nakabadridan dan ngayon madan digiti mga asikaso kadakwada. Kastoy tinagtungpalan papagayam dahito pagkasalitaan ni Simeon na baluman kan adda iti squatter area iti ngam gapo iti kina panangipatag na kadayjay nakalkal na nga naka-frame nga ladawan iso tinangrugyan tinaka-iyaon iti panagbiagda ket nagsabat ti dalan da kini Divina gayam ti isuda iti agtultuloy ngagtaktakunay nay iti tungpal biag. Igawan na karot papagayam iti ingkay panagdengeg ken panang-share kada tuig nga pakasalitaan ni Simeon ket padanan nyo kadira dumapay nga video iti second winner tayo best letter of the second week iti bulan ti Marso intay tumanen idrama Agosto may video ngayon kay mabuya ken mangig at ito hindi pagayam nyo ni manong nyo Nemi Ruiz. Thank you for watching.